Di Malaysia ini, di kampung Malaysia, kita untuk sholat masih menggunakan surau. Ini begini. Tapi kalau dekat kampung saya, dekat Indonesia, sekarang tak guna surau lagi. Saya pernah ke KL, saya pernah ke Terengganu gitu kan. Terengganu itu kanan kita tidak menemukan masjid. It's mosque time again. What a different vibe from Thailand. Kalian ke Malaysia tapi nggak datang ke tempat ini, fix kalian rugi banget sih. Aku sampai Malaysia ni, dan ada one thing aku rindu nak dengar. Dah lama tak dengar. Dengar? Sangat. Kampung di sini, walaupun kita tengok orang tu macam dah biasa je ni, orang biasa je ni, tapi kereta dia kadang 4 buah, kadang 3 buah kereta. Walaupun duduk kampung kita pun macam ya betul ni. Tapi Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul and let you feel mine. Come on, instead I'm Oh halo, hai semuanya. Apa kabar kalian? Jumpa lagi bersama Sari di channel ini. Sari doakan dimanapun kalian tetap diberikan kesehatan ya, dipermudahkan, dilancarkan segala apa yang kalian kerjakan. Amin. Oke teman-teman, nah kali ini kita mau membicarakan pasal kampung ya. Sudah banyak kali kita hanya reaksikan pasal perkotaan, Kuala Lumpur gitu ya. Oke, kali ini kita mau membahas kampung juga. Nah, tapi di dalam video ini saya ada terjumpai dia katakan di kampung Malaysia masih menggunakan surau. Kalau di kampung saya surau tak ada lagi katanya gitu ya. Ini daripada Indonesia ya. Oke, nah kalau cakap pasal masjid ataupun surau ya, walaupun saya non muslim, tapi saya masih ingat ya satu konten itu yang pernah viral ya, itu tentang wanita Indonesia yang mengatakan tak pernah dengar suara azan di Malaysia. Langsung otomatis saya ingat itu. Walaupun time itu mungkin saya busy kan, jadi saya tak ada buat konten pasal itu, tapi nanti kita akan reaksikan kembali ya teman-teman. Oke, tapi sebelumnya kita tonton dulu video ini ya. Nanti kita juga akan reaksikan bagaimana kampung di Malaysia ini. Oke, langsung saja kita tonton ke videonya. Cium. Kalian mau tahu nggak? Di Malaysia ini, di kampung Malaysia, kita untuk sholat masih menggunakan surau. Ini begini. Ini surau kawan-kawan. Di Malaysia, di kampung Malaysia masih banyak surau-surau ya, kat kampung-kampung. Surau ada, masjid juga ada. Tapi kalau dekat kampung saya, kat Indonesia, sekarang tak guna surau lagi. Sebab apa? Sebab tak tahulah. Kalau dulu kan saya masih kecil-kecil, itu masihlah menggunakan surau kan. Kalau sekarang tak ada lagi saya lihat. Itu menurut mata saya lah memandang kalau kampung saya. Itulah bedanya Indonesia sama Malaysia. Di sini istilahnya surau. Ini dia mau moto ya, jadi tak dengar ya. Oke, nah jadi intinya dia katakan di Malaysia ini apalagi di kampung-kampungnya itu lebih banyak surau kan. Nah surau itu kan lebih kecil kan daripada masjid teman-teman. Maaf, mungkin kalian boleh bagi tahu, itu sepengetahuan saya, tapi katanya kalau di kampungnya itu surau itu sudah jarang, kebanyakan masjid gitu ya. Oke, nah kita bacakan satu komentar ya, ini daripada orang Malaysia. Katanya di Indonesia boleh bangunan masjid di mana-mana saja boleh, tapi di Malaysia harus dapat kelulusan daripada kerajaan. Nah gitu ya, memang betul. Nah kalau di Indonesia memang saya tengok banyak sekali ya dibangun, dekat-dekat pun dibangun masjid gitu ya. Tapi kalau di Malaysia memang semuanya pun harus ada kelulusan daripada kerajaan, bukan hanya masjid. Itu hari saya ada tengok kan dekat
dekat rumah saya dalam kurang lebih 15 menit gitu. Nah, di sana ada dibangun church, tapi sudah berbulan-bulan belum dapat kelulusan daripada kerajaan. Jadi belum boleh beroperasi ya. Nah, mungkin sekarang sudah boleh. Dia akan tengok-tengok lah. Ini boleh tak dibangun di sini? Tengok lingkungan sekitarnya. Boleh ngam tak? Macam itu. Jadi bukan suka-suka membangun di sini, di sana gitu ya teman-teman. Oke, nah kalau kita bicarakan pasal masjid ini ya, kalau saya sebagai non-muslim, saya ada teringat satu konten yang tentang azan yang wanita Indonesia itu, dan ada lagi orang-orang Indonesia terutamanya mereka kurang mendengar suara azan di Malaysia ini. Di mana dia ini tinggal sebenarnya kan? Apakah di hutan dalam, tak pernah nengok masjid? Kalau dia tak dengar azan berarti masjid pun dia tidak jumpai di Malaysia ini. Di mana lah dia ini? Saya pernah ke KL, saya pernah ke Terengganu gitu kan. Terengganu itu kanan kiri sawit, terus ada pantai, ada laut gitu. Itu juga tidak menemukan masjid. Saat ke KL, ke Menara Petronas itu ada masjid besar ya, tapi saya tidak mendengar suara azan karena saya ke sana pagi. Jadi harus dibedakan, tidak pernah melihat masjid atau tidak pernah mendengar suara azan itu beda banget ya. Jadi untuk kalian yang menghujat saya tuh gimana ya, kalian tidak merasakan gitu. Saya melihat masjid saat mau ke Senai Airport. Saya melihat masjid di jalan raya, tapi saya tidak mendengar suara azan. Ada masjid gitu. tapi Jadi tak ada harus suara dipahami azan gitu. menurutnya. Yang di VT saya itu tentang saya tidak mendengar suara azan, bukannya tidak melihat masjid gitu. Itu harus dipahami gitu loh. Lalu padahal di situ ada tulisannya ya, selama ini saya mendengar suara azan itu dari aplikasi Muslim Pro gitu. Di sana juga saya melihat untuk arah kiblat gitu, untuk membaca surat-surat itu ada di aplikasi Muslim Pro gitu. Tapi banyak banget gitu yang komen katanya emang di HP-nya nggak ada aplikasi ini bla bla segala macam gitu. Padahal di VT itu sudah ada keterangannya. Di Johor Bahru memang kawasannya elit banget. Saya ke pasar tradisional, saya ke mallnya pun saya tidak melihat wanita berhijab karena di sana mayoritas itu Chinese gitu loh. Tetangga pun itu Chinese semua. Seperti Indonesia gitu. Kalau kalian ke daerah Tanjung Barat, Tanjung Duren ya, agak-agak mirip Tanjung Duren gitu, itu akan susah menemukan masjid gitu. Karena saya pernah di Tanjung Duren, saya ini pakai maps gitu untuk cari masjid itu susah gitu loh. Jadi ya kalian yang menghujat saya gitu, katanya saya telah memfitnah kalau di Malaysia tidak ada suara azan, itu sama sekali menyakitkan buat saya gitu. Kalian boleh cek di komentar VT saya, banyak banget ya teman-teman yang lain yang merasakan seperti saya. Mereka tinggal di Johor Bahru dan tidak pernah mendengar suara azan. Tinggal ya, gitu loh. Bukan jalan-jalan ya. Cukup sekian pelurusan dari VT saya yang sebelumnya. Saya baru dengar full video ini disebabkan itu time saya ada cuti kan, jadi saya tak tonton berita-berita viral. Nah, saya baru tonton saja penjelasannya ya yang diungkapkannya tadi. Oke, sedikit saya mau katakan, tadi kakak ini pun sakit hati disebabkan mungkin ramai netizen Malaysia terutama itu berikan komentar. Nah, kakak ini pun secara tidak langsung menyakiti hati orang-orang Malaysia kan, dengan mengatakan tak pernah mendengar suara azan di Malaysia ini. Dan satu lagi tadi dia mau mencari orang yang pakai tudung di kawasan Cina. Di tempat Cina. Mencari orang Melayu. Aduh kak, umpamanya lah mencari orang Melayu di sana itu, cari amoy-amoy Cina di sana ya tak jumpa lah kak. Kalau misalnya shopping mall yang biasa di sana banyak ya kan, di sini orangnya berbaur, ada orang Cina, Melayu, India.
Tapi ini aneh juga ya, baru saya jumpa pernyataan ini. Bukan jumpa lah, saya baru dengar full video ini. Disebabkan itu hari viral, saya mungkin sakit, tak buat konten, jadi pelik juga dia ini ya. Oke, nah pelik juga ya. Katanya itu ada juga pernyataan orang yang dia baca, dia tinggal di Johor tapi tak pernah mendengar suara azan dan tak pernah jumpa masjid ya. Saya pun yang non muslim ini pun selalu lah, walaupun saya jarang keluar kan, tengok di mana rumah ibadah, di mana-mana gitu ya. Saya mesti kita terpandang juga ya masjid, terdengar juga suara azan. Bahkan ya saya ada tengok beberapa mat saleh, mina saleh, mereka selalu lah ya mendengar suara azan. Apalagi yang peliknya katanya di Terengganu pula, di Kuala Lumpur ya. Oke teman-teman, kita lanjut ke video selanjutnya. Cum. Ini gue dengar suara azan. Selama di sana gue nggak dengar suara azan. Ya malu ini. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Masya Allah, dengar suara azan guys. Malah deg-degan tau nggak? It's mosque time again. What a different vibe from Thailand. And so close by. Boleh ya, masalah ya. Dia pun dengar. Really, Malaysia have such a different type of atmosphere. Like the super modern skyline in the background. And then the night markets surrounding it with the mosques, and then like Chinese people, Indian people, Pakistani people. Such a unique country guys, such a unique country. Kalau kalian ke Malaysia tapi nggak datang ke tempat ini, fix kalian rugi banget sih. Nama tempatnya ini Masjid Sri Sandayan, cuma 2 jaman aja dari KL. Untuk cara kesininya gue spill di next video ya. Sebenarnya Masjid ini bisa gue bilang tak cuma halnya Malaysia. Ini salah satu masjid tercantik di Malaysia yang wajib banget buat didatangin. Desainnya bagus, cantik dan juga modern. Tempat ini biasanya dijadikan tempat foto prewedding kayak gitu karena emang secantik itu. Tuh lihat aja banyak banget kan yang prewed hari ini. Mungkin kalau gue nikah sama orang Melayu juga, gue bakal foto prewed di sini. ganti Oh ya, untuk non muslim juga boleh datang di sini dan masuk ke dalam masjid, nanti bakal dikasih jubah seperti ini. Dan by the way, untuk the best view di sini itu di waktu malam sekitar maghrib jam 8an gitu. Sumpah di waktu malam itu cantik dan indah banget karena lampu-lampu yang bikin suasananya itu jadi berbeda. Dan gue saranin kalau datang ke sini itu dari petang sampai malam biar bisa lihat 2 view langsung. So, save video ini dan follow untuk konten berikutnya. Hal yang patut kita contoh dari Malaysia adalah dari segi pengurusan masjid dan surau. Di sini bukan cuma masjid tapi surau-surau kecil di sini hidup semua. Setiap surau di sini memiliki struktur yang bagus banget, memiliki program yang bagus. Di mana selesai sholat subuh kita diajarin buat Al-Quran dan tafsir. Selama bulan Ramadan di sini nyediain buat buka bersama. Bukan cuma itu, tapi setiap selesai sholat maghrib di sini selalu ada ceramah dari ustadz sebelum menjelang itu bergilir-bergilir. Kita diajarin hadis, ada ustadz spesialis tasawuf, ada ustadz spesialis sirah nabawiyah. Dan setiap 1 bulan 2 kali kita ajarin buat Al-Quran dan tajwid. Selama tinggal di sini aku banyak belajar dan banyak bersyukur di sini. Aku baru sampai Malaysia ni, dan ada one thing aku rindu nak dengar. Dah lama tak dengar. Dengar. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lama tak dengar azan berkumandang. Setahun ke ah? So appreciate lah. Nah, kalau dikatakan negara-negara Eropa, Amerika di sana wajarlah mungkin tak dengar suara azan ataupun masjid kan. Ini Malaysia bos, kok tak dengar masjid, kemana kau duduk? Kan tak iya juga kan. Aduh, pelik-pelik lah ya. Mungkin
gimana? Kenapa menurut kalian ini dia tak dengar masjid? Tapi katanya di Kuala Lumpur ya, bukan duduk di hutan dia. Duduk di Kuala Lumpur, di Terengganu. Katanya dia pernah ke Johor pun ada jumpa masjid, tapi tak bunyi azan. Ada ke macam itu? Oke teman-teman, nah tadi tuh awal-awal kita bicarakan pasal kampung kan. Nah kali ini kita lebih menarik, sekarang kita reaksikan perkampungan di Malaysia. Macam mana suasananya yang asri, perkampungan itu kita rasa teduh kan. Aduh sunyi, macam sepi, mantap lah gitu ya untuk refreshing hati kita yang mungkin dekat kota, dekat bandar ini kan jam, agak-agak ramai sangat orang. Kita tonton dulu untuk refresh otak kepala kita dan hati kita. Kita tonton satu video perkampungan di Malaysia ini. Macam mana? Langsung saja. Hai, Assalamualaikum. Selamat petang semua. Okey, hari ni sebenarnya saya nak tunjuk kat korang suasana kampung. Okey, kita just cerita tentang kelebihan-kelebihan kampung ya. Kita tak cerita pun tentang kekurangan apa. And saya nak reply salah satu komen ni juga. Okey, apa yang dikatakan kat komen ni sangat-sangat betul. Okey, tapi kat situ dia ada tanya ni kat kawasan mana kan. Saya tak boleh nak jelaskan secara terperinci. Saya tak boleh nak bagi tahu detail sangat sebab kampung ni pun ada dia punya penduduk-penduduknya lah kan. Tak okey lah kalau kita bagi tahu full kan. Maybe ada setengah orang dia orang rasa macam privacy juga. Betul. Tapi saya boleh bagi tahu dekat daerah mana. Okey, kampung ni berada di negeri Kedah dan juga daerah Kulim. Okey, tak mau bagi tahu terlalu terperinci. Kesian dekat orang-orang yang duduk kat kampung ni ke apa ke kan. Nanti dia orang rasa macam tak ada privacy pula kan. Betul. Okey. Apa yang dia cakap Kedah, tu betul. Ya? Kampung ni masih lagi ada rumah-rumah kampung, rumah-rumah papat, ada rumah yang dari batu. Okey, dia macam mix sebab bila nama dia kawasan perkampungan, kampung sekarang ni bukan dia 100% rumah papan, 100% orang yang kita boleh katakan B40, no. Kadang-kadang ada je T20 tapi duduk kampung. Betul. Lagi kaya kan. Tak terkejut sangat. Biasa je benda ni. Okey. Duduk kampung ke duduk bandar ke kan. Bukan menunjukkan yang kita ni orang kaya. Ada setengah orang duduk bandar. Tapi ekonomi dia, kita tak tahu macam mana. That's why setiap kali tengok kampung, jangan kata semua yang duduk kat kampung ni semua orang miskin. No, please jangan kata macam tu. Sebab korang dah buat kesalahan lah. Every time korang kata macam tu. Sebab benda yang korang cakap tu benda tu salah. Kalau benda tu betul tak apa. Tapi benda tu salah masalahnya. Jadi bila korang cakap macam ni, korang sendiri lah nampak macam malu kan. Nampak macam kesian pula dekat korang ni. Why korang nak cakap macam ni? Kita pun tak tahulah nak kata apa kan. Okay, korang nampak ni ada kambing. Kat kampung memang ada kambing, lembu. Semua ni memang ada. Tengok tu kambing-kambing. Ya Allah, banyak you kambing. Comel kecil-kecil ya. Paling laku time bulan haji. Time raya haji. Sebab orang nak buat kurban kan. Tapi lepas kurban pun laku juga. Okay. Tapi orang kampung ni kreatif tau. Diorang beli kambing. Time macam tadi saya beritahu, time nak raya haji, diorang jual lah. Before nak raya haji, diorang buat produk macam dadih ke, ataupun diorang jual susu ke, susu kambing apa semua tu kan. Kat kampung ni bukan ada kambing sahaja, ada kerbau juga. Tapi kerbau tu diorang buat macam satu kandang gitu. So saya nak tunjuk kat korang, tak boleh sangat lagi pun. Saya jenis takut sikit dengan kerbau. Betul-betul. Kerbau kan besar kan, takut lepas apa kejap lagi dia kejar kita. Lari tak cukup tanah lah jawapannya. Ayam pun ada tau kat kampung ni. Yelah, mana ada kampung tanpa ayam kan. Kampung sekecil apa sekalipun, ayam ni saya rasa haiwan yang paling basic ada dekat kampung. Tapi dekat Malaysia tak semestinya dekat kampung saja ya ada ayam. Ada setengah, jarang lah kita jumpa, jarang sangat. Cuma ni ada jugalah. Okey, rumah taman tapi bela ayam. Bela dalam seekor dua je lah. Tak ada tak bela banyak-banyak macam kat kampung kan. Nak letak mana nanti dia pergi berak depan rumah jiran. Tak kalah kita tak ada kerja nak pergi basuh berak ayam depan rumah jiran tu kan. Betul, setuju. Kat bawah tu tadi ada sungai. So lembu-lembu, kambing-kambing ni kan, diorang akan minum air kat situ. Dan saya baru tahu yang kambing ni pandai berenang.
Dia akan masuk dalam air tu, dia akan rendam badan dia like sekejap je lah, tapi bukan macam kerbau ke apa, no. Okay. Lepas tu kat komen tu pun dia ada kata, yang biasa je ada 2-3 buah kereta. Apatah lagi yang betul-betul kaya. Betul. Yang tu betul sangat-sangat. Di Indonesia biasanya Kampung di terkejut sini, ya. Walaupun kita tengok orang tu macam dah biasa je ni, orang biasa je ni, tapi kereta dia kadang 4 buah, kadang 3 buah kereta. Walaupun duduk kampung, kita pun macam ya betul ni. Tapi macam saya ni, saya betul-betul orang kampung, saya tahulah kampung ni bukan hanya untuk orang ni. T20 pun ada yang duduk kampung. Betul, lagi kampung kaya sebenarnya kan. sesuai untuk orang yang jenis sukakan ketenangan. Saya pernah pergi berhijrah lah kot nak. Pergi duduk bandar. Okay. Dan saya rasa vibe antara kampung dengan bandar sangat-sangat tidak sama. Tak sama. Saya tahu kebanyakan kawan-kawan dengan saya ni, diorang duduk bandar tapi actually berasal daripada kampung, and diorang pun ramai je sebenarnya komen dekat saya, suka tengok suasana Betul. kampung, share lah lagi suasana Sama, kampung, suka. best. Kita pun tunjuk, okay. So kebanyakan video saya lebih suka bercakap pasal kampung, dan kita sendiri orang kampung, orang pun suka tengok video kita pasal kampung, kita pun buat lah pasal kampung. Dan takkanlah kita tiba-tiba nak pergi cakap pasal bandar kan. Of course I know. Tapi sebenarnya orang ada 2 cita rasa tau. Macam saya ni, orang kampung, cita rasa kampung juga. Ada setengah orang dia orang kampung tapi cita rasa bandar. Yang tu kita tak mau kata apa. Sebab cita rasa orang ni tak sama. Okay? Ada setengah orang dia nak yang relax. Ada setengah orang dia tak boleh tempat relax. Relax dia mesti nak macam bandar, macam heboh gitu. Okay, up to you. Sebab pendapat kita dengan pendapat orang lain tak sama. Memang tak sama. Betul. Kita ni jiwa kita lain-lain kan. So lain-lain lah gitu. Tengok rumah ni cantik kan. By the way, dekat kampung ni, dalam kampung ni ada tadika juga. Tu lembu tu. Tu lembu. Tu dia kemain, dia tengah makan rumput. Dia nak makan rumput lah. Takkanlah lembu nak makan daging pula kan. Jarang lagi lah kita jumpa macam tu. Ni lah tadi kan. Tadi saya cakap tu. Tadika cerdas. Saya tak tahu lah nama tadika pun ni apa. Tak maulah tambah-tambah nama sendiri. Tapi tadika tu ada lagi. Video ini tadika kerajaan. So tak payah bayar lah. Free gitu. Jadi budak-budak dalam kampung ni tak payah susah-susah. Tak payah. Sebab dalam kampung sendiri dah disediakan tadika. Now ada jambatan. Jambatan ni jangan risau. Dia takkan terjatuh punya. Nama pun jambatan. Kau ingat apa? Kita lalu sekali jatuh ke? Roboh ke? No. Kat bawah tu, itulah sungai yang tadi saya tunjuk kat korang kan. Yang tadi kambing-kambing. Itulah kambing. Pergi minum air. Kadang berendam kat sungai. Inilah sungainya. So okay, jangan risau. Tak ada buaya pun. Sebab tak pernah lagi ada kes nampak buaya ke apa ke. Tak pernah lagi. So kiranya masih okey lagi lah kan. Okay, masih nice. Kampung ni sebenarnya besar. Kalau orang jalan straight depan sana pun ada rumah. Lepas tu ada lah kedai-kedai. Lepas tu keluar jalan raya besar. Tapi saya tak akan tunjuk kat korang satu kampung lah. Kalau tunjuk satu kampung, rasanya video ni tak cukup. Rasanya kita kena buat video dalam 30 minit, 40 minit. Kita explore satu kampung ni barulah boleh. Kat sini selalu petang-petang kan. Lembu-lembu bila dah dilepaskan, diorang akan datang makan rumput kat sini. Cantik tau. Bila kita tengok tu macam ada vibe-vibe New Zealand lah orang kata. Tapi New Zealand version kambing warna kuning. Ya. Sebab kambing pula lembu. Lembu colour kuning. Sebab kalau nak jumpa lembu colour putih hitam tu susah sikit lah. Kita duduk Malaysia kan. Jadi sebenarnya best tau duduk kampung ni. Lagi-lagi kampung ni ada vibe dia tersendiri. Jadi korang janganlah sini nampu macam-macam, okay? Jadi okey dah semua. Sampai sini je video kita untuk kali ini. Jangan lupa like, subscribe and share. Assalamualaikum. Oke teman-teman, nah kalau saya pula orang bandar cita rasa kampung ya. Karena kampung itu memang suasananya best sekali ya. Kita tengok hijau-hijau ya, tenang. Macam suasana hati itu, apalagi kalau pagi-pagi selepas hujan, wah lagi mantap ya kan. Nah memang gitu ya teman-teman. Mungkin ada berlain-lain orang, mungkin ada juga tadi dikatakannya orang, tapi lebih banyak kan orang itu suka suasana kampung, betul tak? Kalau kalian macam mana menurut korang? Suka suasana mungkin kampung pun tak salah juga. Suasana bandar pun tak salah juga kan. Ada yang suka macam ramai, ada yang suka macam heboh gitu ya. Nah, berlainan orang kan. Gitu.
Oke, tak kisahlah mana-mana tinggalkan. Yang penting kita itu nyaman, aman, tentram. Oke teman-teman, so gitu aja video kali ini. Bagaimana komentar kalian untuk melengkapi video yang tadi kita reaksikan? Boleh bagi pendapat, pandangan kalian di ruang komen di bawah. Oke, so segini aja video kali ini. See you on my next video with me, Misari. Bye.